A thu simi le tlang ngaithlang thei ding caan ṭha sunglawi zetin cotertu kan Pathian hming thangṭhatnak ko seh. Amen. Ka lungawi nasa, tuṭum rawngbawlnak ah Pathian in nan thinlung ah hna a ṭuan ih, tlang tin biakinn kan khat deuh ringring ih, hi Pathian hnaṭuannak pakhat khal a si. Cule danglam ngeingei sehla tuṭum hi ti ka duhsak ve nasa, minung lamah khal, thlarau lam khalah. Cule rawngbawl in puitu hi nu khal, cule siamah nu khal, ka lungawi nasa hlasaknak thawn in ṭawiawmpi. Ta ruangah piangthar hi an tam minung hi tulai. Siamah zi te tla hmel si veve kan thlun aw ṭheu ih, a hlasaknak ruangah mi tampi piangthar ṭheu. Saikhaw lam kem kan tuah lai tla, hlai rawngbawlnak khan hi thupi zet. Rawl tla, a ti tla ṭul, a hmeh tla ṭul, rawl lawng ih ngah lo ti ve. Cule caan hi kan nei nawn lo ih, thaizan lawng kha si thlang ih kan ṭheh si thlang ih, cule hmaizarh ah sia duhduh in tindan ih tawkah in pek lala ding ih, nasa takin kan ngai leh ding ih, Pathian in khal a hmurka aw lo hmang hram sehla. Cule thaizan hi Pathian in kan minung kan zate hrangah ralring ding le tuah ding pawl in hmuhmi a thupi sawn kha lai deuh kha, khami kha Pathian rinsan in ka hmuhmi cintawk tete kha simnak hla ka nei ding ih, hihi, keimah hrang lawng si lo, nanmah hrang khal a si. Himi a simnak kha Pathian keimah in fial si, hnaṭuan dingah in ko si ti nan thei hliau lo theinak ding khalah ka lo duhsak. Pathian in tokham rang lam ih thuṭhen dan te, tokham rang ah zozo a ding ding, zo le pawl a ding ding, thu a ṭhen ding ti pawl hi thaizan ah Pathian rinsan in simnak kan nei ding. Cule ke pawng pawl rak an lo sawm lai. Nan ra lo le cu nanmah thu kei cu ka sawm nain maw? Cu zaangfah ka lo ding. Le Siangpahrang pakhnihnak bung 7 cang 8, cang 9 lai si ka siar ding. Siangpahrang pahnihnak bung 7 cang 9nak. Cutikah anmah le anmah, "Hiti kan tuahmi hi thil dik a si lo. Thuthang ṭha kan nei a si hi. Kanmai hrang lawngah siseh ti ding a si lo. Thaizing tiang kan hngak le a si le mawh kan phur tengteng ding. Atu rori ah kan feh pei ih siangpahrang kuthnuai bawi pawl kan va sim pei," tiah an ti aw. Ca Thianghlim ropi tak kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar thluasuah in pek hram seh. Amen. Thaizing tiang kan hngak le, maw, thuthang ṭha, mi hmuahhmuah hrangih thuthang ṭha tuzan ah kan sim ding. Himi kan topic kam deuh in, himi hi ziang ruangah so Bible a khan kan tar lo ti le, himi Pathian in pek lai kha a khan hi ka hawl rero na ka tong thei lo cu. Kum 16 rong ka bawl zo, Bible ka hai zo nain ka tong miah lo cu. Cu ruang si kan tar lo na Bible khan. Sisui pa na tong le Pathian ram cu Luk, cu pawl ziang hmu ta. 4, 14, 14, 13 ti. 14. 14. Aw. A te kha ziang. Ha? 14, 20 tiang. Aw, 14, 20 tiang. Aw, khami kha si. A ziang ruangah si Bible hi an khen lo ti tla nan ti men thei maw? Cule ngan hnu ih ti le sa ding le mawi nawn lo ding ih cu ruangah si. Jeriko kulh ti le, ti vek le Samari kulh ti vek hi Bible ah kan hmu ih a san lam ih pi 80 in an kulh ih cule a phei lam ih 40 an kulh ṭhepṭhep ṭheu. Sumdawng khal an lut thei lo, an suak thei lo. Samari kulh hi kan hmu thei. Cuticun an suak thei lo, an lut thei lo tikah an harsa deuhdeuh ih ṭam a run thlen vivo tikah nunau pahnih thuruahnak pakhat an nei. A pakhat sawn kha pio tama tak, ṭong thiam tak, ṭong dang nain, "Rualnu, nang khal na rilrawng, kei khal ka rilrawng. Curuangah fa cu nei sal thei, na fa kan that ding ih kan ih pei maw? Na duh maw? Ruat dik law, rualnu. Fa cu nei sal thei, ka tuai kan rilrawn hi zohman in phisin thei lo. Siangpahrang pa khan a ti thei lo. Curuangah fa cu nei thei sal si. Zan khat ṭhawng kan vak ding ih tlangval tam tuk. Fa cu nei sal thei." A rualnu khan a ruat rero, a si ngai tak, fa cu nei sal thei. Tuai ka rilrawn hi zohman in phisin thei lo, a ti. Amai fa rori an that ih an suang ih an ih ti kan. Minung si vekin an ril a rawng lala tikah a rualnu pakhat sawn ih ei caan a run thlen tikah anih in a fa kha a lo thup ta. Khale rualnu, tu ka rilrawng thlang, na fa kan that thlang pei. Ayo, ka fa a hlo ve. Mi tu a um lai nain ka fa a hlo ve. Mi ta cu ei duh rero nain mah ta sian dah lo thup ringring kan tam tuk tiu lo. Mi thuthang ṭha si mah, crusade cu ngai uh ṭha si lo. Thazaang si ti rero. Mah cu crusade ngai ti khal um dah lo. Pulpit in ṭhenhra ṭhenkhat pek cu a ṭha. Thluasuah donnak si ti au rero nain mah pek ti khal um dah lo. Khavek pawl hi ziang si ti le nau ei pawl si thlarau lam ṭihnung ngaingai. Mi ta le cu ei thluh duh. Mah ta cu ziangti khal siang dah lo. Maw? Le Jerusalem ihsin Jeriko karlak ah damiah, tumak le paraba kan hmu. Annih pahnih damiah an ṭuan ṭheu ih sumdawng an hmu pohpoh an kai, an thilri an laksak ṭheu. Cule voikhat cu Tita timi kha ruangrai ṭha zet, ṭong zet, misak pakhat kha Jerusalem ihsin Jeriko lamah bazar kai dingin a feh. A rak kir lam kha Rom ralkap a bilar in a tong. Himi Tita ka thah thei le cu Rom ah mi hmingthang, misak mi hmingthang ka si ding. Ka that ding a ti. Cule an tong aw ih Tita in, "E, a bilar, a bilar, ka lo ngam lo so khawng. Nang le kei sual awk ding kan si lo. Na u Saul thawn tlai rualpi ṭha si kan si. Ka lo ngam lo, ka lo ngam lo." A ṭong pan rero nain a duh lo. Ziangah thah a duh tile amah lar a duh ruangah a si. Mah lar duh tuk ruangah mi relsiat hi olte so khaw. Mah lar duh tuk ruangah mi si lo lo va rel hi olte. Lar duh tuk hi ṭha lo. Cu hnakin Bawipa zai kan hngak ding, a tikcu kim caan Bawipa in cawisang mai ding. Pathian hming sunglawi seh. A run khawh ta ih a kut ah khawh ngah. Tita cu cutawk ah a thin a hek tuk lawmmam, Tita mi menmen si lo cu mi cak zet keimah vek si. Cu Tita cu a thin heng a hmai a sen thluh ih, dawh cio nang maw? A ke le ke a lak ih leivuknak ah hmang. A thluk a parh thluk a lu. Tita he bai lo nak a cang. Cucu inn ah a tlung ih a pa sin, "Ka pa, ka pa, tuni ah Rom ralkap a bilar kha ka thah." A pa ih, "Ai ye! Ka fapa, ziangah so Rom ralkap cu na that? Rom ralkap kha cu cross ih an that sal ṭheu na thei lo maw? Ai ye, ka fapa, ziangah Rom ralkap tete na that thei?" "Ka pa, ka lo ngam lo ka ti rero nain a duh lo, ka ṭong pan rero nain a duh lo si lo, curuangah ka thin a sa thut ih ka vuak ta mai si kha." "Ayo, ka fapa, Rom ralkap thah cu thinglamtah an thah sal ṭheu. Nang khal thinglamtah na thi ding cu ka va hmu ngam lo ve. Aw, ka fapa, ziangtin kan tuah pei? Thinglamtah cu na thi ngeingei a ṭul si, ziangah Rom ralkap na that ruangah." A pa in, "Ziang, ziang khal le Tita, thinglamtah ih na thi ding hi ka hmu ngam lo. Curuangah thihnak va hawl ta awla hramlak lamah," tiin a pa in tithawl pakhat te le rawl ih khap te lawng kha a pek ih Tita cu thihnak hawl in hramlak ah a feh ta. A vak, a vak ih lungkuapi kha a hmu, tidai far koko kha a hmu ih Tita in, "E, himi pi hi ka thlan siseh," tiin khai lungkua sungah cun Tita cu a it. Khatawk ah thi a tum. Khai lungkua ih tidai far koko kha Barabba le tumak tican tidai khainak si. A thup te tidai khai ṭheu khai, khai hmun a khan. Cule voikhat cu Barabba le tumak kha tidai khai dingin cuih lungkuapi ah cun an feh ih tlangval pakhat a it zir kha hmu ta mai. Barabba in mak, "Hei, zo si na si?" a ti. Tita cu a phang tuk ih, aw, Rom ralkap pawl in in kai tum si lo sawm. A phang tuk ih a ding. "Zo na si? Zo si na hming te?" Barabba in a sut. "Kei hi maw Tita ka si. Rom ralkap a bilar timi kha ka that ih, Rom ralkap thah cu thinglamtah an thah sal ṭheu ih, cumi thinglamtah ih ka thi ding kha ka Pa in a hmu ngam lo ruangah, in hmu ngam lo ruangah, ziang ziang khal le thihnak va hawl ta aw in ti. Himi lungkupi kha ka thlan siseh tiin ka it. Barabba kha a si. Cucu Barabba in aw na si maw? Si e. Kannih khal tu ah Jerusalem le Jeriko karlak ah damiah kan ṭuan ih, tita nang khal kan hnenah damiah ṭuan ve mai aw, a ti. A nun a beidong thlang, ti ngaihnak a um nawn lo. Cuticun ziang tuah ding le a thei nawn lo ih tita cu damiah ṭuan dingin Barabba le dumak kha a thlun ta. Hitawk hi thazaang ka ngah tuk ṭheu. Damiah a ṭuan ih tita hi a duh ruang ih damiah ṭuan si lo. A dinhmun ah damiah ṭuan lo theih lo na um. Zumtu kan nun ah kha vek thleng theimi thil si. Ayo, kha meite innsungsang cu an nupa rori in zu an in ti ih relsiat rero ih a ṭha lo. Nannih nupa tla zu in ih a lawng ih vak tla nan cang thei so kho maw? Kan cang theimi thil si. Aya, annih cu leiba tla an nei, khamite innsungsang cu. Ayo, khamite innsungsang cu an tla an hlawhtling lo. Kha vek rel ding si lo. Kan tum lo pipi kan hmai a ton theimi hlir kan si. Pakhat le pakhat relsiat ding. Zu in pa khal na hmu rero le thlacam sak mai sawn uh si. Hallelujah. Ai, inn ah tla um dah lo, lamzin ah a bok ringring ih nga bangin himi pa hrimhrim hi cu van tla kai lo ding, zu lawng, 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 lawng. Rel rero hlah, nangmah tla lamzin ih bok thei rero menmi na si cu. Kan hmailam ih nun kha ziang ah kan cang ding ti kan thei lo. Curuangah a si lo, nitin Bawipa khan um ringring uh si. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Paul in nitin ka nun hi ka cek ringring a ti. Damiah an ṭuan. Khale. Dumak in, tita. Barabba in, tita. Dumak thawn nannih thlang tazin ihsin nan cang ke. Cule kei sak tazin ah keimah lawng ka um ding. Ka cang ding. An cannak kha lamzin an ṭhen aw ta. Cule an ram ihsin pa pakhat zing nazi 7 ah laknote, lakte thawn a feh, a feh, a tlunah nunau pakhat a to. Naute pom phah. Cule dumak le tita ih cannak hmun lamzin ah khan an feh cumi pa kha an sungte in. Cule 7 le khuai hrawngah khan damiah pawl umnak ah an thleng. Dumak le tita in, "Hei, cawl uh, cawl uh, nannih sumdawng nan si, kan lo cek lawk ta ding," a ti. Joseph in ziang a ti, "Pu le u, cawl hman kan si lo, feh lai kan si," a ti. Hallelujah. Tuni ah nang le kei khal cawl hman kan si lo. Bawipa ih Thuthangṭha ruangah feh vivo ding kan si. Nikum ah ka pek tam tuk zo, tu kum cu ka pek nawn lo ding ti hlah. Pek sinsin ṭi aw. Amen. Tu kum cu thla ka cam nawn lo ding, nu pu pawl cam hram seh. Tawk ti men hlah. Cam sinsin ṭi ding. Hallelujah. Cawl hman kan si lo. Joseph ṭong hi mawi tu lo. Pu le u, cawl hman kan si lo, feh lai kan si. Sumdawng kan si lo nan ti maw? Aw, sumdawng kan si lo. A si le, khui maw ka lo cek ta ding. Dumak in a run cek rero lai fangah Mary ṭaang sung ih naute kha tita in a zoh. A zoh ve tein a cel ah cross a ta mai. Cutawkah cun tita nun cu a zate na buai thlang. A um thei nawn lo. Dumak, himi pawl fehter, fehter aw tu rori ah. Mi menmen innsungsang an si lo ti ka thei zo. Fehter, a cek, a cek nawn hlah. Na fehter lo le kan pahnih kan thong aw pei. Dumak in le tita a ngam si lo. An feh tum ih, an feh zik te ah tita in, "Ka pi, ka pi, na ṭam sung ih naute kha hmakhatte ka lo cawi lawk thei pei maw? Kan ṭong cu ziang si, camkhat nio cawi thi lo. Na duh le pom hen. Cutawkah Pita in naute Mari ṭang sung ta cu a lak ih a run awi thlerthler ih ziang a ti, khai cang uh. Naute, naute, na rak pitlin hnuah kei misual kha i hngilh hlah law. Khatawkah khan a lo cah lo si cu ti ta ih. Cross parih a ṭong kha a voi hnihnak si. Tlangval tam tak cun, kei tla, Pita hi cross parih tetti a khan mai, kei tla ka zu ri a ka thi zik le tetti ka khan ding kan ti men ṭheu cu. Anih cu hitawk Jesuh naute si lai kha lo tong lo cu. Naute aw, naute aw, na rak pitlin hnuah kei misual kha i hngilh hlah law. Pathian hming sunglawi seh. Amen. A va mawi tak. An feh. An feh, Rom ralkap khan dawi rero. Cule lungkua sungah an ret. An lut an zate Rom ralkap pawl dawi ti theih ruangah a dawi lungkua sung an lut ṭheh ve tein Pathian in maimam a hmang mai. Pathian in hman thei lomi a nei lo. Maimam bu kha kan ciammam in an thei thiam lo. Hitawkah lut, kan kai pei, a ken hi kan hmu hi. Ralkap ziang lo deuh pawl cun an ṭong hi, kan kai ding, kan kai ding. An lakah mifim deuh, theology tuat thiam deuh kha minung pahnih a tel. Ralkap a kut hnuai aa deuh pawl cun hitawkah lut, Mary nih Joseph nih zong hneng uh. Kan lut ding ih kan tawk hruai ding, kan thah ding. An buai nasa thlang, asinain an lakah minung pahnih mifim kha. Aw, nau le pawl, nau le pawl, um hrih ta uh, ruat uh, ruat uh. A lut lo, a lut lo. Ziangah maw a lut sinsin hi, Joseph nih na hmu lo maw hi? Nan thluak hmang uh, a ti. Nan thluak hmang uh, nan thluak hmang uh. A lut sisi, a lut lo, a lut lo. Maimam in zinglam ah khan annih hi maw bu an sak dah lo. Tu kan mi dawimi nai 8 fang lai si, maimam hi ti bu um zo si tu. Curuangah a lut lo. Kan fimnak le kan ṭhatnak, kan felnak in Bawipa hi hmu ngah thei si hlah ko. Zekhariah bung 4 cang 6 khalah cahnak si lo, thazaang a si lo, ka thlarau in na hlawhtling ding a ti. Pathian hming sunglawi seh. A lut lo, an kai lo kha mai. Cule ka sim lo lo mai ding i, Jesuh cu a ṭhanglen vivo thlang i, a kum 30 a kim hnuah amah suahnak Samari si ta maw? Rawngbawl a thawk a kum 30 ah. Cucu Tita in nauhakte lai ka hmumi kha tu ah rawng a bawl si maw? Thuthang ṭha a sim si maw? Tiin ton kha va tum. Rawng a bawl, a bawl ih Samari ram ah cun. Cucu Tita in a theih tikah cimei dingin a tlan, a tlan ih nauhakte lai ka tonmi kha tu ah rawng a bawl ti a theih tikah run cimei dingin a dawi. Jesuh in Tita, na cahnak in i dawi maw a ti. Hetah ka rem nuam ah, ka rem nuam ah a ṭhawn, a tlan. Cucu Tita khan ka rem nuam ah a um, tu ah Thuthang ṭha sim rero ti a thei ve tein Jesuh cimei dingin a tlan rero ih Jesuh in nang in i dawi sal maw Tita, na cahnak cu na i man thei lo ding a ti. Hetah Galilee ah a feh leh ta Jesuh. Jesuh ka rem nuam ah thleng, sorry, Tita ka rem nuam ah thleng. Hitawk rawngbawltu ra maw? Ra e, mi tu ah duhduh thu in sim so ba sam saupi, a kifualpi sin leh hngal. Khui ah feh, Galilee ah ka feh ta ding a ti ta kha. Ka hnang man lo si maw ti, Tita cun amai thazaang cahnak in Jesuh kha man a tum rero si cu. Cucu Galilee ah Jesuh in a theih ve tein Jerusalem ah a lut ta, mi lakte a sang. Tita cu rang takin Jesuh cibai dingin a feh, a ra lala i Galilee ah cun. Hitawk ah rawngbawltu ra maw? Ra e. A duhduh a simi ai, Pathian Fapa ka si a ti. A nu tla kan thei, a pa tla kan thei, Joseph si, Mary si, lettama si. Kan thei tuk. Pathian Fapa ka si a ti lehnghal. Pathian Fapa si ngaingai tak cu Jerusalem ah ka lut ding i lakte i sang sak uh ti. Pathian Fapa ngaingai sisehla vanzam tla hmang awng tak. An cawk buai nasa. Mipi cun tita khal in thah a duh ah a hawl ah an zuk, an zuk cu. Tita cun a thah duh ruangah si lo ve, amah run cibai kha duh si. Galilee ah ka ra ding tita kha, sorry, Jerusalem ah ka feh ding tita kha, lakte thawn nauhak rual in thlun i, Hallelujah, Hosanna an ti lehnghal. Cuticun tita cu Jesuh a dawi sal lala i, ka dawi man thei lo, Jerusalem ah cun ka lo man ngei ngei hlang ding ti, tita cu Jerusalem lam ah tlan leh ta. Cutawkah Jesuh kha Rom ralkap pawl in an kai ta. A dawitu tita khal an kai, tumak khal an kai. An pathum in Rom ralkap kut ah an um ta. Cross par an tar ṭheu. Cross par an tar i a ke lamah dumak, a var lamah tita. Dumak in, "Pathian Fapa na si lo sawm. Nangmah le nangmah run awla kannih khal in run aw he." A ṭong cu mawi so khawh. Tulai ṭong thiam deuh vek ti. Thinlung ah hua remrem na ṭongkam nal tak i mi biak thiam. Kei kha vek ka thiam lo, ka hua cu ka hua lawlaw ve. Kha vek thiam nan tam tuk. A ṭongkam cu mawi so khawh. Hitawkah ka ruat sak i tita in Jesuh ram i ṭhen hnuah, "Kei misual kha i hngilh hlah law," a ti. Cross par ihsin. Amah tita khal thi ding, Jesuh khal thi ding, dumak khal thi ding, ziangah so i hngilh hlah aw, tiah cah theinak. Tu ah Sesui pa le Sadudu kan pathum kham tlun ah i ti ding ta sehla, peng 1000 sang kan thi ṭheu ding kan pathum in, Sesui pa i thi le koi hai man maw ti. A ngah thei pei maw? Sesui pa tla thi ding, kei tla thi ding si. Tita in thi ding ṭheu ṭheu ah khan Jesuh i ram i thlen hnuah kei misual kha min hngilh suh aw, min theihngilh suh. Tita cun Jesuh ti cu a thei, Pathian Fapa si ti cu a thei, asinain a sungah rundamtu a um ti a thei ban lo. Curuang ka ti ṭheu, leilung tlunah zumtu hi pahnih kan um. Pathian ti theitu kan um i a nun i nunpi cintu kan um. Dumak in Pathian Fapa ti lawng ti an si a thei. Tita cun Pathian Fapa ti khal a thei. Cule a sungah rundamtu a um a si ti kha a thei pian tuk ruangah Jesuh Paradis i thlen tikah, "Kei misual kha i hngilh hlah law," Pathian hming sunglawi seh. A voi hnihnak cross par ihsin a i tiam ta. Jesuh ni e, a si e. Paradis ah kan ton aw pei. Second 1 sungah thi thei nung thei si mi te pahnih hi, dumak le tita hi. Set ti ve sungah khan thi thei nung thei. Ṭongkam pakhat Jesuh i ram i thlen hnuah kei misual kha min theihngilh suh ang ce. Khami te kha. Tuni ah nang le kei kan va pawimawh em? Nitin kan nun hi, "Bawipa, kei hi misual ka si," tiin Pathian hnenah thlacam in kan au tunto hi a va ṭha em? Pathian ti a theitu men si nawn loin a nun i nunpitu kan si theinak ding Pathian thar thluasuah in pek seh. Nunpi ding, a cil mai ding. Fim hrekrek in thusim thiam le Baibal thei kha tum duh hlah. Kan tlin cuang lo. Zohman in kan tlin lo. Baibal in na theihmi kha fehpi mai aw. Bawipa lo hmang sawn ding. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Le kan pe ding. Phar pali hi committee an tuah i meeting. Himi te pali ka uar tuk. An phar ka uar si lo maw? An tumruh dan hi. Khale, kannih pali hin phar kan si ruangah, phar timi cu phar tla thuanthu sim ding tampi um nain, khuasung ah um thei an si lo. Khualeng ah an um ṭheu. Rawl an pek hi Champhai tiang lo zo khuaphei ah tla um kha. Cumi cu kannih phar pali kha meeting na an tuah i an pali ten. Kannih hiti kan um rero men i a cang thei lo a. Syria ralkap lamah kan lut le Syria ralkap in in thah ding. Khuasung ah kan lut le lung in in deng hlum ding. Ziangtin ah kan tuah pei tiin tumtah tiamlamnak an nei. Mi an ṭing, an ṭing. Khuasung ah kan lut le lung in in deng hlum ding. Syria ralkap ah kan pan ngei mai ke sakhan ah in rak thah khal le kan thi mai ding a ti. Bible ah siar le ko. Thah hnu a thi tum so ko. Khau pawi taktak tu lo, thah hnu a thi tum lai la. Thi hi a ṭihnung lo. Thihnak in maw thi ding hi si lo ma ṭihnung ṭheu kha. In rak thah le kan thi ding. In rak zuah le kan nung ding. A Bible ah an cowboy taktak ti lo. Zo te sim tak a thei kha sa tuan sam. Khua pakhat ah ya lo thalai pawl kha ti an khua kiang ah hngawng kungpi a um i cutawk ah thalai pawl kha ni khat hnu ni khat an awk hlum hluah lo, an thi cingcing. An tamara pa kha mangbang tuk, tlangau pa ko. Tlangau pa ra, Joshua ra, ra, ra. Ziah so kan thalai pawl khui a feh thluh, pali a feh maw? Ai e, ka pu, kan thalai palet tlangval pawl hi maw khi kan khua kiang i hngawng kungpi par ah khan an awk hlum hluah lo i an thi cingcing. A si le tlangval tau, tu lo cu. Tu lo hngawng kung par i a awk hlum tu cu thah hlum na si ding tin au tau. A run au i zohman an awk hlum ngam nawn lo. Mak ngai ti. Ka in rak thah khal le kan thi ding. An pe, an pe, an pe, an mai ke pe thawm cu zianghman a nei lo. Asinain Bawipa na hmang. Pa Pathian hming sunglawi seh. Tuzan nan hmai dingtu kei khal zianghman ka si ve lo so kho. Asinain Bawipa nih in hman ahcun a tawk a si. Pa Pathian hming sunglawi hram seh. Hmel lam khal ah mi ṭawnṭai. Unau 12 kan um i keimah i nauhak ta bik, ṭawnṭai bik, hmelsia bik. Kan unau tlang kan to le himi nan nau si lai maw in ti le cian ka si. Ka sia bik rengreng kan unau. Keimah tla mai ka rim so kho. Veikhat tla kan har i malte puk deuh dingin rawl ul in zarh khat thla ka cam. Kan har le hi zip vek si cu zip cawl vek um men. Ka sung kan thla ka cam, Bawipa kan har i pumter deuh aw tiin thla lam keng rori in rawl ul thla ka cam. Ka cam ṭheh ve ni ka cam pa ngai reng si. A sawt lo. Ka hmel hi zianghman si lo. Asinain, aw, Bawipa kei vek men hmang tin ṭap hlawh lo in thla ka cam ṭheu. Hallelujah. Pathian in hman thei lo mi pakhat an. Kei cu Baibal tlawng ka kai lo, cu vek khal ka thiam lo ti hlah. Bawipa ih Thuthang ṭha cu sim dingin a fial si le sim mai aw. Baibal tlawng kai khal a ṭha ko dan. Na kai lo khal le sim thotho aw. Hallelujah. Tulai thu ka theih dan cu degree lak lo cu Thuthang ṭha sim thei lo ding. Anmah maw si kan biak ka ti. Lam lam ah unau kan ruat pei. Anmah zoh ahcun mi phar a si, an feh thawm, tu ka feh thawm nan thei maw? Ti rala? Aw, nan thei lo cu. Hiti te kha si ko ding cu. Asinain Bawipa na hmang mei. Pathian mi a hman ahcun sunglawi zetin a khaisang mei. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa lo hmang ve hram seh law. Amen. Kannih cu Pathian in in hmang tum ih kan thinlung ah cumi nu thlacam sak ding a um ṭun ṭo nain a tur in a tur ih a lak a ngam lo ih ti vek maw? Thlacam ding hi phan ding si lo, na sungah Bawipa na fial le camsak mai aw. Safren vekin na cam sual ti lo ahcun. Safren cu cia in a crusade a tuah. Zotung Zothei lam pawl kha si. Ani cu Bawipa kha Bawipu an ti ve cu. Damlo pa thla an camsak. Kawhhran upa pakhat thawn. Safren in le Bawipa ti kha thei ve lo, Bawipu ti an kawh kha thei ve lo. Thla a cam, a cam ih mikhual saya deuh na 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 ṭe pan le, "Aw, Bawipu, Bawipu," ti au rero. Kawhhran upa pa kha ṭheh ta. Safren in, "Bawipa, himi Bawipu kha tu rori a dam seh." A Bawipu pa men an thei lo lo le nga seh. A cam sual ta ri. Zo sual le musin lam si lo maw? Ṭong hi kan bang lo ruangah si. Ti sual cu dah. Hei ta, vei tampi cu thil cu ka tuah, ka ti ngah sual ṭheu. Sinain Bawipa hnenah sual ka sir cingcing. Sinain sual ka sir le ding ti cu a ngah cuang lo ih maw? An hmang Pathian in. An feh, an feh. Bawipa in an ke feh thawm a hmang ih Syria ralkap pawl hna sungah rangleng tam zet tlang vekin a theiter mai. An ṭih tuk lawmmam aw, Israel pawl in tuah rangleng thawn in nor tum si lo sawm ti an ṭih tuk ih an tlan thluh ih an zaten thilri pakhat hman an lak ngah lo. Bawipa in mi aa te khal a run hman ahcun khi hmuah men si. Aizawl ah Pu Fakte hman lai hrawng kha ka ruat ṭheu. Khatin cam hmakhat tete thla cam ih kezeng te dam ih mitcaw te a dam hluahhlo mai ka mang a bang. Khati lai hrawng ih rawngbawl lai thazaang ka ngah tuk ṭheu hi Pu Hawla, minister ropi zet, khami rori a khawm ṭheu ih hla sak lai ah a lam tun to ṭheu ih thazaang ka ngah thei tak. Nang minister pakhat hman na lam maw ka ti ṭheu. Zumtu nang le kei khal Pathian ih mi hman kan pawimawh bik si. Hallelujah. Pathian in hman a si theinak dingah cun thlacam tam a ṭul si. Thlacam tam uh. Bawipa in hmang mai. Tulai cu khuk hmang tamtam Bawipa in hmang si mai. A dik ka rel zo cuang lo. Khuk na hmang tam le Bawipa in hmang si mai. Le an zaten an tlan thluh ih ziang thil terek hman an lak ngah lo. Syria ralkap pawl an ṭih tuk lawmmam, Israel mipi pawl ralkap in ramdang pawl khal an ran pun ih in dawi in that tum si lo sawm an ti an zaten an tlan. Phar pali cu ralkap sakhan ah a run thlen tikah khaan sungah an lut ih pindan ah rawl le hnipuan a phunphun an ei, an in, duhtawk in an um. Zo an mang lo, an ei, an in. Kawl cun sa miahmiah, to miahmiah, to miahmiah, sa miahmiah, to miahmiah, sa miahmiah. Ei rero, in rero. Zokhal an mang lo. Asinain hun a rei deuhdeuh tikah, aw, kan hiti kan um hi a cang thei lo. Hitin kan um ringring pang le tu ah maw kan phur pang ding? Himi kan hmumi le kan theimi cu kan miphun Samari pawl kan va sim pei. Hallelujah. Amen. Tuni ah na theihmi, Bawipa in pekmi kan miphun thlarau no tamtak um lai. He pawl rangah Bawipa hna kan ṭuan thlang pei. Favah ai ah thuthang ṭha kan hmang thlang pei. Favah ai ah thlacam in kan hmang thlang pei. Favah ai ah pawisan khal kan hmang ding. Fang at ding tampi um sisi tu. A hmaite khan ziang a ti kha. Caan a kim zo a ti. Caan a kim zo. Leilung caan a kim zo. Leilung ah rawlkhawm caan a kim zo. Rawlkhawm ding a va tam em. Kanmai theisun tete khawm tlang uhsi. Peknak lamah na si khalle, thuthang ṭha lamah si khalle, thangṭhatnak hla lamah khal seh, teimak zetin Bawipa hna kan ṭuan tlang pei. Pakhat le pakhat soisel awk si nawn loin, Matthai bung 28 cang 16, 19 ah Jesuh in ziang ti, khai cong hi pu. Ziang ti si ta. Jesuh in lei le van thuneihnak hmuahhmuah cu ka kut ah pek a si zo. Curuangah miphun hmuahhmuah hnenah pe uhla, ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmingin baptisma pek uh. Hngilh hlah uh. Kei nan hnenah ka um kumkhua ding. Himi ka uar tuk pakhat te cu mami neh ti te kha si. Bible ah zate um thluh lo, kei ka ta mami neh ti um lo, hngilh hlah uh ti um lo. Bible dang ah cun um. Pathian hnaṭuan hi kan lo hngilh ngah ṭheu. Pathian hnaṭuan hi thuthang ṭha sim lawng si hlah kho. Inn ihsin Bawipa, ramthim in a fanu fapa pawl hrangah thla ka cam. Kei le ka pa vun thei lo mi ka thlacamnak kha zaangfahten ramthim ah i kuatsak hram aw, hram aw, tin thla cam aw. Bawipa in ramthim ah na thlacamnak a lo kuatsak zo ko. Kan ti thei sun. Hmun tin ram tin ah feh uh ti ve si. Mali hman kan feh hi kan lut thei fangfang si. America feh dingah hi kum 5 kum 6 kan hngak tu ah kei tla hi kum 3 ka hngak zo. Kan thleng thei lo. Jesuh le hmun tin ram tin ah feh uh ti fawn. Kan feh thei lo. Japan thleng dingah tu ah ting 100 ṭul kan theih lo. Rong Korea thleng dingah khal pawisa ciang maw zat a ṭul, kan thleng thei lo. Asinain kan thlacamnak cun leilungpi kan cawkbuai thei ve. Pathian hming sunglawi seh. Curuangah thla na cam tikah, Bawipa, leilung tlun khuazakip ramkip ah zumtu Khrihfa tampi a pung theinak dingah lo thlasuah hram aw, ti tel khal thla cam ṭheu ding. Mah hrang lawnglawng dil lo ding. Jem 4:3 ah a sim kha. Thla nan cam, ziangah nan ngah lo? Nannih cu nan tisa nomnak ding lawnglawng nan dil ruangah a si kha ti. Bawipa ram hrangah kan thla kan cam ding i Bawipa in in thlasuah mai ding. Pathian hming sunglawi seh. Amen. A ṭul bik. Kanmah hrang lawnglawng Bawipa, Siapa, America in kan feh suak theinak dingah, Lawaka OB kan phit tuang theinak dingah, silole kan fanu fapa phun hra ong theinak dingah, a ṭha viau nain cu hnakin ṭha cu ramthim hrang i thlacam hi ṭha. Amen. Hallelujah. Amen. Hi pawl thlacam kan tam tu Ṭawng Korea pawl hi khi Doctor Zung Ki Chui kohhran hi upa hi 600 so khaw nei upa lawng hi a hrilmi. Bang bang za ti uh law, kan nungah Siavan a thi hlan ah a sim. Siavan ka ti kha ti lo, Sailam pa a si lo so. Ṭawngpi lai, si pa tor kha, sa thin ne tu ta. Sa thin hun. A hming pum ka thei so lo, Siavan ka ti ve ṭheu. Kohhran upa 600 a nei. Cule annih an khawm tikah Ṭawng Korea Doctor Zung Ki Chui kohhran pawl hi an khawm tikah a hlu phurnak ding le ṭhenhra ṭhenkhat pawisa phurnak ding zip pahnih in an hngak ṭheh lenglam a si. Kannih cu plastic ten tel in i bak thei le. Annih cu pawisa a lon rawk in an lon ding Pathian ram hrangah cun an pawi lo. Curuangah thlasuan dong deuhdeuh in Ṭawng Korea. Ziang ruangah ramthim hrangah hna an ṭuan. Leilung tlunpi ah hi tu ah mission an thlah. Iran ram ah kan dung crusade lai dak a sim kha 94. Khatawkah Iran ram ah Ṭawng Korea missionary pathum, paruk, nunau pahnih, mipa pahnih thah ding si. Cule thahtu zan zat nai 3 ah thah ding si ruangah nan duh le nan ram, nan unau sungkhat nan biak thei tin phone a pek. Cutawkah mission pawl in, Ṭawng Korea mission pawl in Iran ram ihsin an ram ih upa pawl tla an biak ih kohhran upa pawl tla thla in rak cam bawm uh law, kan luat theinak dingah an ti lamlam lo. Ziang an ti? Thla in rak cam bawm uhla, kannih cu in thah thlang ding ih mission ruangah kan thi thlang ding. Himi kan thisen farkhat tein Iran ram ah zumtu Khrihfa tampi a pung theinak ding sawn ah thla in cam bawm uh. Cumi a thah zikte a zan ah khan Bawipa in a thlacamnak hmang si pei cu Bangalore ah an kulh meisa khawn paruk in. Hallelujah. Sim cun mangbangza tu Aizawl mi minthang bik hi Pu Van Lel Hngak tla sim ve lo ṭheu. Pathian cu khavek men si. Kan tumtahnak ih thil ti theitu mangbangza Pathian si. An thlacam ih ruat men uh. Bawipa, nangmah ih hming ruangah Iran ram ah kan thi thlang ding. Himi kan thisen farkhat ruangah mi tampi Khrihfa an suak theinak dingah tiin thla an cam sawn. Bawipa, kan luatter aw, kan paruk in Tawng Korea kan thleng sal theinak ding tiin thla an cam lo. Bawipa ram hrang an cam. Hallelujah. Amen. Tuni a nang le kei khan cumi kan ṭul. Tu hlan ah cun nupi ka dil rero ṭheu, tu cu ka dil peih lo. A hna ka ṭuan ding ih mi in duh mai ding ka ti. Duh lo le mah ṭa vun si. Pathian hna ṭuan le na na cu. Le, an ṭha ro. Cuticun khaan sungah an it, an ei, duhtawk in an lem. Ti duh ti kei Kawl pawl, Kawl ṭong hi kai duh cuang, sa mia mia, tau mia mia, sa mia mia, tau mia. An ei, an in na ti so ko Bible ah. Tidim pa Kawl ṭong a thiam lo a ti. Siang lo ah. Mungzua khan hotel ah rawl ei tiah feh lo kha. Man, Rangoon feh ding si. Cucu voksa ka duh nawn lo, arsa ka duh ti hotel pawl sim ding kha a thiam lo. Keimah si lo so ko maw? Cucu motor le feh ding a phang rawl le ei ṭul lam nai. Khuai sung fangte si tikah arsa ka duh nawn, sorry, voksa ka duh nawn lo, arsa ka duh ti Kawl in ziang ti na si te. Ti dah ruat te lo. Tlai le tlai deuh deuh. Ziang ziang kha le. La la la. A ti kha la te. Maw, Tommy. Ti ti la ba. Kawl nun ta ta bo bo mai. Ziang sai ta ta bo kan ta bo mai. Kei la ka ṭong hi ka thei aw ko hi, Falam ṭong ka pi lo, kan thei thiam ko hi. Curuangah Falam ṭong hi sermon ka zir rero lai si. Thu tlai ka tlum ding vekin ka khum ding ve ka khum ngah ṭheu lo. Ṭong ka zir rero lai ro. Le an ei an ti. Anmah le anmah an thei aw ta. Kannih hi ti kan tuah rero hi thil cang thei a si lo. Kan miphun pawl kan sim ding ih cuti lo cun mawh kan phur ding. Thuthang ṭha sim le rel dingin Bawipa in fial ih, zozo tla in fial ih, pastor event lawng si lo. Cumi kan ṭuan lo le thuṭhen caan ah a har viau ding. Curuangah si lo, Paul in tui huiha ka ṭuan rero hi, tun hnuah Bawipa hmaiah ralṭha zetin ka din theinak dingah a si ti. Sui lukhum ka ngah ding pawl ka ruat tikah tui ka tuarmi hi zianghman a si lo, a ti. Paul te mi ropi taktak. Cucu an ei, an inmi, an tonmi, an hmumi, himi pawl kha sim lo le rel lo na um thei lo. Mi piangthar pakhat cun Thuthang ṭha sim duhnak kan nei, mi thlarau kan bei, ziangtin a ka lak ngah pei ti lawnglawng sun ah tla kan buai thlang. Mi hek lam si nawn hlah kho. Cuti vekin na piangthar, ka piangthar ve maw le? Thlarau lo khal vei lo, sum le pai vei ti vek maw? Khang vek ah khan si lo, sum le pai kan duh lo tinak si. Le an tlan, an tlan ih an miphun sim dingin anmai ruah dan cun an sim ve ten huiha ti tlan ding an ruat. An run vei kotka ihsin, "Khalo kan miphun pawl, Syria ralkap an um nawn lo, an tlan thluh zo, an ti le rawl an tan ho khawm. Tu duhsak zetin an sim nain ziang an siar lo, an ril a rawn. Cutawkah siangpahrang pa ih kut hnuai bo thum pa in, "Feh hlah uh, feh hlah uh," a ti men si kha, anmah tla phar lo men uh. A ngen si kha, a kham rero. Tuni ah Thuthang ṭha daltu le khamtu hi kan lo si pang ding phan hmang. Cumi pawl cu crusade an tuah rengreng ih kawhhran soi sawng so kha. Tahan an cu tam thei ngai ti kha. Feh hlah uh, feh hlah uh. Asinain phar pali cun an au thotho, nasa takin an au thotho. Ziangahtile an mu an ei ruangah a si. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Bawipa ih thu kan sungah um taktak le cu mi in hua pang ding ti hi um nawn lo. Phuang le au rero men si thlang, kanmah si nawn lo, sunglam ah thlarau hna a ṭuan. An au lehlam ah cun kei sisehla, thi tu men au, nan buai tla, ti hi olte ding so kha minung lam ah cun ti. Asinain annih cun duhsak zetin an au thotho a ti. Bo thum pa in le feh hlah uh, feh hlah uh, feh hlah uh, a ti rengreng. Cucu an mang a bang. Nu pawl an ra, "Siangpahrang pa, siangpahrang pa, ziang ziang khalle himi phar pali aunak hi run ngaihtuah sak awla, hitawkah thi thluh ih in duh maw? Ziangtin a si pei, ziang a si pei tiin palai tla run thlah awla, phar pali Thuthang ṭha aumi hi kan ril a rawng hi kan thi thluh ding lo sawm." Nu pawl in siangpahrang pa a rawn ih, cuticun siangpahrang pa ih thinlung a run thlen tikah palai pahnih a run thlah zarzar ih, an tlan, an tlan ih, Jordan phai hrawngah an thawmhnaw thlau zelzel pawl tla an tong, an thilri an tong. Cuticun Syria sakhan ah cun an run thlen tikah rawl le tidai a phunphun an hmu ve, an in an ei ve nih khan. An kir sal hnu ah cun khai palai pahnih in, "Aw, a si ngai so khaw, phar pali aumi cu tu rori ah pok uh law, pok uh law, kannih tla kan ei kan in so khaw." An um thei nawn lo, an phuang nawn ta. Cutawkah cun mipi rilrawng cu kham thei si nawn hlah khaw. Cuti vekin thlarau lam hal ve hram uh si. Hallelujah. Amen. Kannih cu ngai tak cu Pathian thu kan hal lo tuk. Khawm khal le ro takin khawm kan el le phanat ve. Na an pha, mipi cu hui ha tiin an tlan. Siangpahrang pa, bo thum pa na kham rero he tiah ti, mipi rilrawng in a pah hlum ta mai amah. Bo thum sinain mipi in an pal thah mai, a hnar a kuai thluh. A sinak a sang so khaw, bo thum so khaw. Kan degree pipi hi maw, thlarau lo lak thei lo degree. Hallelujah. Amen. Thang ṭha lawng hi si. An pal mai, an hnar a kuai, mi hnuai ah bok mai. Ziangah Thuthang ṭha kham ruangah si. Tuni ah nang le kei khal kan va ṭul tak em. Tu ah Bawipa in caan ṭha te in pek lai. Rei lo te caan in pek lai, caan simal te in pek lai. Himi sungah Pathian ram hrangah kan ṭuan kan feh lo thlang ding maw si? Caan a va dai tawh em. Bible tikcu hi a va kim em tu ah kan innsungsang te kan in tiamlam zo maw? Kan innsungsang ah kan fale pawl rawl a ei lo ahcun kan ngaihtuah em em ih, khuiso mami rawl a ei lo kan ti rumrum ih, a khawm le khawm lo cu zianghman kan buaipi nawn lo. A tam sawn ih maw? A cu zo, ṭhangharh a cu zo. Bawipa ih rat caan a nai tuk zo. Rin lo pi a si thlang ding. Tu ah hin zaangfahnak caan lawngte a si kan nei. Zaangfahnak timi cu a tek um nawn lo. Kum 20 hrawng si rih seh cun zia um lai. Thaizing tla si theimi thil si. Tuzan tla si theimi thil si. Jesuh in keimah khal in ka thei lo. Pa lawng in a thei a ti. Asinain ralring tein i hngak uh a ti. Hallelujah. Amen. Lamzin khal a ralring tein hngak ding. Mawi hi tum duh tuk hlah. Na mawi lo cia. Kan Laimi Taluk pawl siking tai fai kan hmang ve maw? Kan mongmi le tete kan hruk ve. Malaysia ka run thlen tirah ka mangbang ve suk. Tahan ah cun hi tawk te lang ding hman an phang ah, tu ah cun tawka hman lang thlun um. Malaysia ka run thlen ka mangbang. Singapore ah ka u fanu pakhat in si lam ka feh hlan ah Singapore rei pui lo. Ka pate Singapore hi vanram vek so khaw in. Ayo, cu vek khua te um thei maw si ram te. Mak law law. Pi 18 pat le lawng si a si. Peng 18 pat le lawng si Singapore hi. An pui tuk an ram in ṭek in sui tiang lo mi thu si. Ayo, cucu hmu ka va cak oi, vanram vek ram tla cu. Kan dungah ka feh lam kha kum 2011 ah Singapore ah zan li kan riak. Puaisa nu kha le Pansong Crusade ka tuah rero lai ah ka thlarau nu si. Kei cun ka thei nawn lo, amah an in hmu. Aye, sapa ziang na tuah. Ziang kha tuah hlah ka feh. Nangmah maw si kanmah hmuaktu hi ka ti. Aw si e, ayo nangmah perpur na tel lo hi, na tel hi ka thei lo so khaw. Hotel ah in luhpi. Cule zan khat ah, a zan ah khan, Siapa thaizing hi Singapore hi na hel duh maw? Nan Malay ah nan lut thei rih cuang lo ding. A hel duh e, cucu ka u fanu thusimmi kha ka run mang ta. Aw, vanram ve a ti ngai ta si ko. Aw, sia, kan hel pei aw. Motor thawi man a duh ken, a ken kan vak pei, duh duh zo thei. Ani bazar lamah kan feh, kan feh, fala kuak thawn bangpi le hitin a tem, pawhte le lang zir zir, kunza sen rem rem in bazar hrawng a tam tuk i, ayo, himi maw vanram vek nan timi ka ti ro. Ka thinlung a phawn. Kan in cei dan poi a mawi hi tum thlang uh si. A luar tuk hi a hmuh mawi lo so khaw. Biakinn ah na ra, na pe rengreng khalah tu ihsin underpant maw, asilole bawngbi tawite maw feng nawn lo dingah Jesuh Khrih min ka lo sawm. Aman maw? Kannih cu kan tawka lang zikzik te kan um. Tu ihsin kan fimkhur thiam thlang pei. UN lam feh ahcun a mawi thei tawk tawk in kan um. Pathian biak ding ahcun tu tu in kan dai thlang ṭheu. Tu ihsin mawi takin Bawipa kan thangṭhat thlang pei. Hallelujah. Amen. Kei ka zan tin nek dai thawi ka um. Ka hmel thawt la a in mil lo ti ka thei. Asinain Bawipa ka ṭihzah ruang a si. Cumi nu nih duh seh ti nektai ka awr si lo. Bawipa ka ṭihzah ruang a si. Nal takin ka um ringring. Curuangah biakinn Pathian kan thangṭhat tikah nauhak te na si lo ahcun kan bawngbi hruk dan tete ṭha tein kan ngaihtuah pek. Kusai lamah voikhat kan dungkum lamah Palian in Zahau pa in, "Samuel Sawm, thu ka lo sut ding, ka lo sim phah ding." Ziang ha ka ti. Ziang a so tu lai hi Fala pawl in bawngbi tawi tete an hruk. Na thei maw in ti. Ai, ka thei lo so, kan mai ram ah zir si pei cu. Si hlah, bawngbi tawi te an hruk i kan caan a tawi zo tinak si. Te lam cung han ngai. Kan in sei dan rengreng pawl ti. Le an pe, an zaten kham thei nawn lo mipi cu an ra ve i phar pawl i thuthang ṭha simmi cu Syria ralkap pawl i ti le rawl mipi in an in an ei ta i ziate tu ahcun mi sim men si nawn loin kanmah rori in thuthang ṭha timi cu kan pu ta ti Pathian min sunglawi seh. Amen. Mi sim men ring nawn lo ding, mah rori in Bawipa tep ngah ding. Amen. Bawipa i ṭhatzia kha tem sin ding aw ti Sam ah. Tu ahcun anmai sim ruangah si nawn lo. Kanmah rori in ti le rawl kan ei ta, kanmah rori in kan hmu ta. Zan a um lai ah phar pali hman in thuthang ṭha an sim sisi. Nang le kei teh kan sim ve lo ding maw? Nang le kei teh tu ah kan pok ve lo ding maw? Bawipa, na duhdan dan i hmang thlang aw. Tu zan ah ka pum ka lo in hlan si. Tu ihsin ka nun na duhdan i hmang aw, ka pum in i nei aw. Na rawngbawl ka si ve theinak dingah Bawipa, na hmaiah ka in hlan e, tiin hmailam ah suak dingah Zaangfah ka lo duh, tuzan lawng si thlang. A hruaitu in an hruai leh ding. Cumi sungah pumpak timi ka ti ṭheu kha na piangthar lo ruangah so ko. A si maw? Si hlah e, na pianthar lo ruangah pum na aap si loin Bawipa lamah thazaang na cak thei sinsinnak dingah pum kan aap thei maw? Ka hruaitu pawl hruai ding i kan zate kan ding ding i thlacamsaknak kan nei leh ding. Nangmah le nangmah le tul.